alihi wa sahbihi ajma'ina. Nah, bulan puaso ko baramal, bisuak urang ka rayo lai. Maben jalan, urang ka pai sumbayang rayo, sumbayang tarawih. Tat! Manga, Tat? Ko maben jalan. Kama, ang ndak puaso ang kah? Hah? Ndak puaso ang? Puaso, puaso. Uko bapuaso dek ang. Ang mambuek kopi coklat ang ah? Ko untuak tampang. Entak kau ketek ni ah. Ah. Tak puaso dah. Astagfirullahalazim. Puaso. Bulan puaso ko ndak buliah ndak puaso dah, haram. No, ko ndak ado makan ndak buliah dah. Puaso. Tak puaso dah. Puaso. No, aia, aia, no, aia, aia, tabuang aia. Oh, ko rondot, untuak maracun, untuak maracun. Oh, masih jalan. Lai paham? Lai ngarati? Ai. Ah, kayo ah. Bali sabun urang ka mandi malamnyo. Indak. Beko tibo rumah sabuk ka amak, 2 ari manjalang rayo, awak taroyong jalan mancabuik rumpuik, tu lah racun Pak Ustad deh. Cek amak. Deh. Ah. Astagfirullahalazim. Dulu wakatu urang bagi talingo ka mang. Lah itu ya. Atu ciko yang mau dia. Tibo di rumah beko sabuk ka amak ang, urang 2 ari manjalang rayo, urang taroyong deh, taroyong jalan. Astagfirullahalazim. Ko taroyong, ko taroyong, taroyong, kecek ka amak ang rumah tu ah, sutak maronok tu ah. Oi, geniang, oi. Oi. Oi, oi, geniang. Kama ang? Kama? Kok ka lari ang? Ini apa, Pak, memerang ko, betul memerang ya? Ndak ado merang-merang dah, ndak danga kecek dah, dah. Ah, ari tangah ari ko ado sabigau nan nah. Hah? Surang se, ari tangah ari ado sabigau sinan nah. Sabigau? Yo. Eh, kau dalam bueknya. Kapiang palo. Jan kabua-kabua, ang tu kabua ang namo nah. Hah? Ndak buliah kabua-kabua dah. Sabigau. Astagfirullahalazim, anak kini tagah jo antah ni. Eh, kama lah pulo anak tadi nyo gah, ha? Tangah ari, ari alun je lai dah. Ko lapau lu babukak lai dah. Eh, kama pulo malala anak dek gah, ha? Aduh, nampak dah, ha? Tetea si Roza gah. Ndak pek istilah mintak tolong awak dek anak dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko jak matak lah. Eh, baliak maben jalan, maracun jalan, nah. Ayo. Kotor lah buang-buang lah baju, eh. Oh, iyo. Dah lah mulai samak tadi. Tingga ka singgah bali roti, ya. Besok lah singkok aku. Iyo, ko lah nak sanjo ari lah anak den dulu je baliak lah dah, ha. Inyo den suruah manyingkok lapau den, ah. Oh, iyo. Aden tadi bapasan inyo tadi, alun baliak lah dah. Alun baliak lah dah. 2 ari manjalang rayo, awak taruih jalan, kesok sabuk ka laki kau deh. Ah, deh. Oh, tu den pasan ka anak nyo, nyo dok kanin tadi, tangah hari tadi, aden kecek ka nyo. Oi, kama surang se gah, cek den nak. Tu? Oh, di sinan ado si Bigau nah. Oh, nyo kaja si Bigau ah, cek den kan. Oh, dipacah-pacah kapalo si Bigau gah, cek. Takabua-kabua nyo, cek. Eh, anak den, lai gah ayo basirangen, nyo takabua nyo tu. Tu nyo lari kanin, puah, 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 den puah, cek, pacah-pacah kapalo si Bigau, cek nyo. Lah ado buah pisang ah, so. Eh, pi lapau se basawak ko, amang ka mabuah pisang lai, ndak ado deh. Lah ka babuko tu, alun tantu urang ka babuko, lah ka babuko se kini. Awa, buah pisang kalau dak ado limo gai, ibu cande. Indak ado ka umbiak galeh den ciek deh, pi anak nan den nanti tu baliak-baliak lai dah, ha. Eh, ma cari gue ya. Ama, simbak ka ma tu? Simbak tu payah dah kecek nah. Nyo ngecek ka awak ndak ngarti, wah. Mas, dah, dah, se mulih, mulih, mulih cing kampuang, mudik, mudik, cing kan. Tu awak iyo, iyo, aku nyo lah pai. Eh, den ndak lah ngarati den tu nyo, iyo tu nyo lah pai sah. Iyo. Tingga sutak kena kiro surang dah. Iyo. Ah, aku mulih, cing kan. Tu awak iyo anggu-anggu tu nyo lah pai mulih ndak tahu ah, mulih, mudik, Eh, kau laki ne tu paso balai pabukuan lai nah. Yo, jan lupo nak kato awak, pukul asar nak masuak lah ya. Jan lupo usik. Ai, indak tu dah anak den deh, baa situ kan anak den deh. Nak baa cari dah, masalahnyo awak ko kazan lah dengan, ko dah kecil lah. Inyo ka arah ka ma pai tadi, di ma tadi? Ni, nah, arah ka Timbulun nah, ka Sungai Abau ah. Ka kin? Yo, ka Godang 20 ni arahnyo ah. Eh, baa caro anak den deh lah dah. Tu, beko nyo tangah ari ko mandi-mandi di Bukik Niciang, ko dah sapo yo kah? Jek tadi lai. Tadi lah tangah ari tadi. Oh, den nak baliak dah urang kazan. Eh, baa caro nyo laki indak lah di rumah ka den ha. Baa caro. Eh, baa caro ha. Di ma, di ma? Aku paluang dia kah? Pai ma, Mak? Pai mancari ang, pai ka ma lai, mancari ang. Den sabuah urang bantuak abak ni nah. Malah duo abak, abak ampe kena kani nah. Urang bantuak abak. Oh, tumbai ka muko. Muko panjang, gigi samua. Iyo, ndak abak ang tu si Bigau namo nah. Oh, kabuk tadi lai. Itu tu jan takabua-takabua tadi ang kecek sutak tadi ang pai, sutak ang takabua-takabua sinan ndak nyo apo nang deh ha. Cubo lah, tu lah ndak bagai ang. Tanang. Eh, salero aja baru. Ang lah ndak bagai ang. Eh, iyo langik ang mano. Eh, kok ka baa caro ang nak ka sakik ang ya. Awak ka rumah lah lah. Abak, mamak. Abang ampe alun baliak dah. Oh, angik ang no ah. Aduh, urang kecek, tangah ari jan baragak ya. Capek lah, lah sanda nak ni. Start, tolong cek start. Kecek ka mak deh. Awak taroyong duo ari manjalang rayo, awak taroyong. Kecek ka mak deh. Awak pasti jalan deh. Deh, paham, Mang? Ah. Deh, ngarati. Ah. Kecek ka mak ang duo ari manjalang urang taroyong. Kan, dia cakap lah, yang lagi urang lain. Dia cakap lah, yang lagi urang lain. Galak, galak lah. Deh, paham? Deh, ngarati. Duo. Duo kali silang duo apa? Baru kuncang. Di pas partamo ngecek kan nak danga, astagfirullahalazim. Ya. Deh. Astagfirullahalazim. Kecek ka mak ka rumah, duo ari lai, duo ari manjalang rayo, awak taroyong jalan, ko lah sarondok, beko mancabuik rumput, kecek ka mak deh. Deh, paham? Duo kali. Di pas astagfirullah kan? Itu yang ngecek indak, itu yang ngecek indak, indak. Kan astagfirullah partamo itu. Ya. Duo ari jalan rayo, gotong royong, kuncang, kecek ka mak ang ya. Kecek ka mak ka rumah. Abak gai awak alai racun ya, lah, ustaz, awak taroyong samo cabuik rumput deh. Ah. Duo ari manjalang lebaran awak taroyong, taroyong. Itu nampak tu kan, ya. Astagfirullahalazim. Kok taroyong, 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 kecek awak. Mak buah. Lari jangan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kami dari tim Sulemadu mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Jadi, kami ko kebetulan syuting di siko. Ko ado kato-kato kami nan salah atau namo nan samo, kami minta maaf. Talantuang dek ka naiak. Tasingguang dek ka turun. Ha. Maaf, apa tu? Mohon maaf lahir batin. Semoga puaso kito lancar. Lancar dan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Amin. Salim, salam, ado. Salam Sulemadu. Oke.